Likhula ngedoctrine. Engathi ngishawa kwefeso. Likhula ngedoctrine. Hayi ngentshumayelo. Abantu uma ngabe bekhula kuma-ministries abo, baqala nje ngokuthi up until you find yourself. Shaya ititle. Uyibiza ngento ongeyona, uzo-attract izimpi ze-office ongenayo, izinto ongakwazi ukuyihandlisha. Kuye ufuna kwenzeleni? Umuntu osindise kwahle uba ne-passion to do something for God. Kuba ngathi angenza manje, kuthiwa ke vuka ungene emzini, uzotshela namagama, ngene ebandleni, uzotrainwa for what you feel, uzo-equipwa kulento ekubuzayo. That is a purpose of a fivefold ministry, is to equip the saints until they discover their calling. So we focus with equipping of the saints. We don't focus enteni ukuthi sisebenzise abantu bengazazi. Benza into abangayazi. Bazoba nona into enibanikeza yona, into abayenzi. Babange lemsebenzi enibanikeze yona, babazi benzani. Abazi benzani. Alibonke igama kaJesu. So they preach the gospel, abapostoli. That is prayer number one, the Great Commission, soul winning. Number two, they disciple, they equip. Number three, they appoint elders. Amen. Very important. Jesus. So ibandla lijahwa. Abantu abaphuthunywa ukusetshenziswa. Kodwa bayadisciplishwa. Yo. Uze mayisuka lento ingavinjwa lutho. Mayisuka nje ingavinjwa lutho. Alibonke igama lenkosi. I-local church fanele release onkunzi kayihlehli. Hayi. Yo. Amen. Kuthiwa those who were scattered, they went everywhere preaching the word. Uma uSaul elipersecute ibandla ku chapter 8 incwadi yeZenzo, kuthiwa lahlakazeka, abapostoli basala eJerusalem, kwahlakazeka ordinary people, ordinary believers. Ngale kanti behlakazeka, kuthiwa they preach the word, baqala amabandla njengo-Antioch. Awaqalanga ngabapostoli, aqalwa ngabakholwa nje ordinary, aqala ngo-usher benkonzo, o-Sunday school teachers, o-MC, kodwa well equipped for ministry. Mabesebenza, into evelayo ngabo kuthiwa isandla senkosi sasiphezu kwabo. Now we want to raise those ministers, we want to raise those believers abazosebenza isandla senkosi siphezulu kwabo. Sebenza Yes. Funda, zihlomise nangetheology, kodwa ngaphansi kwalokho sikufuna isandla senkosi. Isandla senkosi sizokwenza ukuthi u-operate, usebenza, ungashumayeli nje kuphela, ungafundisi nje kuphela izwi, kodwa iministry yakho iphinde ikwazi ukufuzula the forces of darkness as you are ministering, uphinde uyifuzule impilo yobumnyama. Sikasathane singabi comfortable ministerisha wena. Just sharing information, also you are shaking the territorial spirit. Ake sibuye, just one minute, set up all of it. Just one minute. My God. Ngizwe uNkulunkulu. Ngizwe amandla, ngizwe umlilo. Powerful anointing. God is going to raise people in this house. Ngegama likaJesu. Abazofaka uSathane enkingeni. Men and women, young and old. Ngegama likaJesu. Yes. We are going to operate. Oh my. Oh my. Uthi uMoya oNgcwele, mfundisi Mabhodla, get ready for elevation. God is going to elevate your ministry. Get ready for that. Get ready for that. Kephalala la sonke. Iviyo labaprofeti. Isikole sabaprofeti. Thank you, Jesus. Le ndawo izoba inawof, yeah? La kwakunesikole khona sabaprofeti. Manje lapha eNawothi i-agenda kaSawula ayisebenzi. Wazama ukuthunya ithuna zakhe bazofuna uDavide, zafike zakhohlwa i-agenda, zakhohlwa ukuthi kuthunyiweni, zafike zaprofetha. Egama likaJesu. This is Nawoth. Hallelujah. Indawo yeviyo. The is busy. Uma ngizoyibamba le pace. Uma ngizoyibamba le pace. We must look after equipping. Look after equipping. If the man of God and the woman of God among you, we must do this for sacrifice. Nikela, spend for equipping. Umsebenzi wokuqala ukhula sisebenza sacrificially. Akumele khona ibukeli. Hallelujah. Nikela, mbuzi ukuthi yini ezodingeka kule conference, nikela. Nikela, nikela. Contribution. Kuthiwa bayithathe imali bayibeke enyaweni zabapostoli. How to benefit themselves to advance the gospel. Medicine. Nikela, unikela ube ngenyawo futhi. Bangithi uma ungenyawo ungakabe kushoyo uma uyahlala lapha noma uhlala. Yeah. All right. Become a son and a daughter of this. Yeah. Uma ibandla likhula kufanele libe nabantu elibabiza with sons and daughters. Abantu esazi kusifa nabo. Yeah. Kuyabanda, kuyanda, kunzima, kunjani, bakhona. Yo. Abantu bakhonza mina ngenyawo ngathi basadlula basala lapha next door. Yes. Hallelujah. Amen. Oh, yeah. Isikhathi asekho, okay. High school. Right. One of the greatest challenges ebhekene nebandla today It's not the lack of gifted leaders or resources, but it is the failure to fully equip the saints for the work of God. Alibonke igama leNkosi. uNkulunkulu already ababizele wona. It's a lack of equipping. We do have gifted leaders in the body of Christ, but what is lacking is equipping. Kube ngathi singashumayelela ukwaziwa, singabi kule mandate yoku-equipwa kwabazalwane. Engathi singalwela uba famous, simenywe everywhere, but singayiphethi mandate. My God, my God. uPaul uthi as a wise master builder, ngabe ngisekela, as a wise master builder, God is looking for builders, not preachers, not people who are looking after fame. Abantu abakwaziyo to lay a foundation and also to lay line, eh? Precept after precept upon precept, line upon line. Kuthiwa sondelani nakhiwe njengamatshe aphile, nakhiwe nibe yindlu yabomoya. So kufuneka labo bantu abakwazi ukuyibeka idini, ikhule lendlu yabomoya. Read Ephesians 2 verse number 19 and 20. Ikhule indlu yakomoya, ikhule indlu yakomoya. Engathi if you are able to do the Amplified. Ungasabi kusasa ekuseni. Konke ngizwayo. Amen. Konke ngizwayo. Masibe late ukuphuma namhlanje, sophuma ngo-9, masibe late. Funda. So then, you are no longer strangers and aliens. Okay, go 20 to 20. Having been built on the foundation of the apostles and the prophets. Foundation of the apostles and prophets. Umuthando ngathi those are New Testament teachings. Yeah? Qhubeka. With Christ Jesus himself as the chief cornerstone. Qhubeka. In whom the whole structure is joined together. Now, the structure is the church. Okufana ukuthi masakhiwa le structure siyibanda sakhiwe upon that foundation. Okhunye ngawo kwivesi enenhla. Alibonke igama leNkosi. Kuthiwa ke the whole structure is joined together. Amen. Sibe sakhiwa upon this foundation. Qhubeka ke. And it continues to increase. It continues to increase. It continues to grow. Alibonke igama kaJesu. The structure. It continues. Qhubeka. Growing into a holy temple. Uma sikhula lesi structure, sikhula to become, in becoming a holy temple. Qhubeka. In the Lord. Yes, qhubeka. A sanctuary dedicated. A sanctuary dedicated. Yebo. Set apart. Set apart. And sacred. And sacred. To the presence of the Lord. To the presence of the Lord. Okusho ukuthi malakhiwa leli bandla ngokwephethini yeBhayibheli, kufanele lakhiwe likhule as a structure, likwazi ukuba i-host i-presence kaNkulunkulu. Ayi. Ngizwe indaba kuthiwe lapha. Kusho uNkulunkulu kasavakashi ngebandla, usehlala khona. Iphinde le ndawo siphinde. A sanctuary dedicated, set apart, and sacred to the presence of the Lord. Sacred to the presence of the Lord. So we must become that church. Amen. That host the glory, that host the presence of God. uNkulunkulu angasivakasheli ahlale la. Because we have become a sanctuary. A sacred place. A structure that is dedicated for God. We must become carriers of his presence. Umuntu mayifika lapha phakathi wethu usho kuye la ngaphakathi ukuthi awu ngafika kwaNkulunkulu. Yo. Ngafika kwaNkulunkulu. Uzuthi thina uNkulunkulu mayikhuluma ngokusebenza ngama operations la esongena kuwo kusasa kaMoya Ngcwele. Uthi uma kungena phakathi kwenu ongakholwa. Hayi. An unbeliever. That is chapter 14 book of 1 Corinthians. Hallelujah. Lapha ko verse 23 24. Uthi mangena phakathi kwenu umuntu ongakholwa, an unbeliever, umhedeni. Efika improfet amagama efika kune operation ngaMoya Ngcwele. Kuthiwa uyohlabeka enhlizweni. He will pierce in his heart. The anointing that is operating here will pierce his heart. Engakashunyayezwa. Akusho ukuthi ophiswa intshumayelo. Hayi. I-presence kaNkulunkulu. Yo. A tangible will be pierced in his heart. Bese kuthiwa okufihliwe kwenhliziyo yakhe kuyodalulwa. Because sin, asho sonke, cannot hide in the presence of God. You can hide your sin where there is no presence. But where there is a presence, sin cannot hide. Kuthiwa okudaluli okusetshenzweni yakhe okubi kuyodalulwa. Bese kuthiwa ke avume, awe phansi ngobuso avume. Athi uNkulunkulu ukhona la. Usho umhedeni. Hey. Ungacabanga umuntu ongakholwa akakwazi ukuyizwa indawo noNkulunkulu. Uyakwazi ukuyizwa. Engakho engenamoya engcwele engakholwa enjalo uyakwazi ukuyizwa indawo enobukhona. Avuma athi uNkulunkulu ukhona uyowa phansi ngobuso. So ngamagama ngalethi ibandla equipa lakhiwa ngaleyo ndlela. Nokho ukukhonza kwalo futhi kusho ukuthi kuba evangelistic. We can win souls ngokwestandard esikhonza ngaso. Bekhona abantu abazophenduka singazange sibashumayeze because of the standards. Nikhona the standard. Abantu basindiswe inkonzo iqhubeka basindiswe badliwe into. Glory to Jesus. Amen. So there's a lack of those people with the mandate of equipping the saints. There is abazalwane abaningi, they just sit in the pews week after week, bahlezi enkonzweni. They become faithful attendees. You know? Yet these people, they are uncertain of their purpose in Christ. They don't know what are they saved for. Abayazi role yabo in the kingdom of God. Amen. Well, uma ufunda iBhayibheli uzothola ukuthi that is not a God design. uNkulunkulu akafuni ama attendees. Yeah. Akafuna abantu abazothembeka ekuattendeni inkonzo. Ufuna abantu egcineni usuku abazothi find their purpose, baqale basebenze obezo lwabo. Futhi nawe ungacabanga ukuthi uyakhonza uma uattend. Kunomehluko phakathi kokuattenda nokukhonza. Yo. Khona abantu abagudu ukuattenda kodwa abakhonzi. Yo. Amen. So kusukela ekuqaleni ke, from the beginning, the intention kaNkulunkulu ngawo wonke umuntu okholwayo is to be a minister. No. Is to be a and it's God's purpose. You must become a minister, a servant. There is no giftless believer. Akekho umuntu osindisiwe noma ongcwele engenasipho. Hey, angazi ngaleso. Now, mhlambe angithinte la kafushane just for 10 minutes bese siyathandaza. Kumele sazi ukuthi what is God's divine plan of equipa kwabazalwane? What is the intention kaNkulunkulu of equipa kwabazalwane? You must understand that. Praise God. Amen. And also, you must understand the importance of equipping the saints. Amen. Amen. The importance of equipping the saints. And three, we must also understand the impact of an equipped church. The impact of an equipped church. Glory to God. Now, there is a biblical foundation of equipping the saints. Befundele ekhaya Ephesians 4, chapter 11 to 12. But it declares ukuthi, number one, Christ gave. Amen. Amen. Apostles, prophets, evangelists, kanjalo kanjalo. Abantu abagcotshwe uNkulunkulu, abaphonjwe uNkulunkulu. Yo. Bese iyabeka i-purpose kuthiwa for the equipping of the saints, verse number 12. Mayibanika. Angabanikela ukuthi bahambe benze into. For the equipping of the saints. Amen. We are equipping, usho to make someone ready. Yeah. To mend, to restore. Kodwa ngithanda ethi to make someone fit or ready for ministry. Yo. For the edifying of the body of Christ. Man. So the passage ke, it reveals a divine order kaNkulunkulu. Amen. He himself gave. Our ministries are not human inventions. Asenzani. Yeah. Asenzani bathandekayo. Bazongigcoba bangigcobela umpostoli. Asenzani. Yo. Nenizwe lona. Yeah. Bazongigcobela umprofeti. Lalelani, lalelani. There is a preordination. There is a Preordination. And there's an affirmation of ordination. Yeah. There's a preordination and affirmation of. Uma ngabe kuthiwa umuntu uya-ordainwa, usuke engaqali into engekho, kusuke affirmwa something that is already there. Yeah. Christ gave. Yeah. Uthi uPaul, uNkulunkulu wangigcobela uPostoli ngisesesweni sikamama. Yeah. uJeremiah kuthiwa ngingakubombi ngakwazi, usesesweni ngakwenza umprofeti. That's a preordination. So uma sigcoba abagcotshiwe, asiqali into engekho. Amen. Awenziwa ube leyo nto ngabanye abantu. Yo. Uzokwenza into ongayazi nawe ukuthi wenzani. Nikhona abazalwane? There is a preordination, there is an affirmation of calling, affirmation of ministry. Glory to Jesus. Uyabona nje uthi uNkulunkulu encwadini yeZenzo 13 uyakhuluma lapha uNkulunkulu. Uthi kuthiwa while they were ministering to God in fasting and prayer, kuthiwa the Spirit said, umoya wathi. Speaks of divine call. Call is from God. uNkulunkulu obizayo. Ngahluka kwasho umoya ongcwele. Ngahlukaniseni Paul and Barnabas. Yeah? So uthe uma ngabe i-divine call isideclariwe, and then the elders of the church, they fasted again. Babeka izandla for sending. Right. Nikhona bathandekayo? Ikhona engayivelanga kulabo ababeka izandla. Kwakhuluma umoya ongcwele. Now kukhona ukusebenzisana kaNkulunkulu nebandla ekuthunyweni kwabantu. Ikhona ngivela kuNkulunkulu bese kuthi i-leadership affirms Yo. what God has done over you. Yo. Man. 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 Asithumani bazalwane, asithumani. Man. Asithumani. Asenjani? Asithumani. Ungakhohliswa ngabantu bethe nawe ngena emsebenzini uyabona uyavutha manje. Ungangena emsebenzini ngenxa yokuphushwa ngabantu, ungazange uzwe lutho wena. Uzokwenza into ongayazi. Bathatha abantu ababiziwe. Kukhona abayibize bona. Bangena emsebenzini for their own personal agenda. Abanye bahlushwa indlala nje. Base bethatha ubizo. Bengazange babizwe. Ungacabanga ukuthi ungawuthola umsebenzi at 3 years then isho ubiziwe. Yo. Ngoba nakho awuthola umsebenzi uthi uthi nibiziwe. God calls. Yo. Bese bakhona ababizwa abanye abantu abaphushwa bemotivatwa bakubekela izinto mhlawumbe ezoconvince ukuthi yazi ngathi baqinisile. Utheni uNkulunkulu? Yo. Kuwe. Utheni kuwe? Kunezinto la as wenza ubizo ezizochallenge ezingama demands e calling. Hayi. Nikhona abathandekayo? Engama demands e calling ezizobuza ukuthi wabizwa ubani. Yo. Bese bakhona abantu ababizwa uNkulunkulu genuinely. No. Amen. So the primary assignment of the fivefold ministry is not to perform all ministry, but to train. Nikhona bathandekayo? Okusho ukuthi labo bakwi-fivefold ministry umsebenzi wabo uku-equip ama-saints is not to minister, is to equip ama-saints that must minister. No. Okay. No, uSamson akaye emasimini amaFilisti, ulayita impungushe, yizona eziye emasimini. No. Manje uma singayilayiti, singayi-equip, kuyathini emasimini? Impungushe zibukele, usebenze thina. Se vice versa. No. Kanti kufanele siba-equipe baye emasimini amaFilisti. Thina singaya emasimini siyomonitha ukuthi lento esiyenzekile. You see? No. Equipping the saints for the work of ministry. Sivusa abafana namantombazane azohlala. Athungele umlilo ezikoleni. Nikhona abathandekayo, athungele umlilo emphakathini. Nikhona abathandekayo. Lo mfana lo owe-equip ogcwele amandla kaMoya Ngcwele, owe-equip i-gift yakhe iyasebenza nje esikoleni bamethembile. Uma khona ama-prayers uyena o-connect ama-prayers. Well equipped for ministry. Ashumane abethe amandla, amaklasi angaqali. Uprincipal azabuza ukuthi ubani umfundisi wakhona. Hey. Kufonela umfundisi, afike umfundisi azochaza ukuthi yini eyenzakala la. Hey. Nasi ingane zibanjwe into esingayazi, zikhuluma ulimi esingalwazi, ziyakhala. Kwenze njani? Afike umfundisi azochaza. Abuze yena uprincipal qalo, nawe uyafunani kwenzeke le nto? Nawe uxoxa manje. Makuyingane esikoleni iphathe ifitha, iphathwe isifo sokuwa. Nikhona abathandekayo. Uma kukhona ikholwa la eli well equipped, akufanele umfundisi wabo. Leli kholwa lithi principal give me a chance. Abeke izandla lapha ufundisiwe ngamandla asegameni likaJesu. It is what we keep nge power in the name. Manje if we don't equip, siyahla senyuka siyokhipha amadimoni ey'koleni. Kuthiwa nje laphaya kukhona amakholwa ethu lesikole esikhewulayo angazange equipwe. Vuka ekuseni ngiyokhipha amadimoni, ngijube emanzi into ntambama ngiyakhonzisa. Because we are not equipping. No. Bale bakhothiswa indengezi bahlanye. No. Bathole zonke impepho bahlanye, bagqume baphalaze. Hayi. Bawabazalwane sengiyavala Nkosi yami Jesu. So ministry is a responsibility of the entire body. No. Not just the fivefold ministry. So our saints are the primary agents of ministry. Believers, ordinary believers, are a primary agents of ministry. Angime ngenxa yesikhathi. Alibonge igama lenkosi. Believe. Lokhu sinisiwe nje. Kholwa. Ikhonto ogcotshele yona. Just believe that. You are anointed for something. Nikhona bazalwane? Njengoba uNkulunkulu ekugcobile nje, into ebalulekile kuwe ukusubmita ebandleni khonza njengomuntu who is seeking after God. Amen. Bayabonakala abantu abakhonza carelessly, bayabonakala abantu abakhonza ngokumfuna uNkulunkulu. So believe that you are anointed. Believe that ikhona into uNkulunkulu ayideposite in your spirit. Glory to Jesus. And you must try by all means to grow in that gift, to grow in that ministry. And as you grow, be careful of pride, be careful of competition. Hallelujah! As you grow, get an attitude, yeah, yourself, which is a great purpose, is to serve, is to edify the body of Christ, not to compete. Asimeni ngezinyawo sithandaze. Andali makusana. Ora baba baba sante. Ukusebenza kaNkulunkulu akunayo ijenda abathandekayo. Ngegama likaJesu. UNkulunkulu adoba abantu, abadoba abantu ngejenda. Udoba abantu ngepurpose. grace abasenzele yona. That is why in operation kaMoya oNgcwele, gender does not exist there. UNkulunkulu uyakwazi ukugcoba abantu besifazane, agcobe abantu young as they are. The anointing that is upon the church is not gender based. Your sons and your daughters will prophesy. Konda masuka pha. The young man shall see visions. Bebancane benjalo, bayakwazi ukubona izinto if they are well equipped. Your elderly people shall dream dreams. Namanje abangabasaphilile, ithi they shall remember in the body. Abadala abancane, they'll get for God. Glory to Jesus. Angabikho umuntu silent. Kule season esikuyona. This is a season of great activity of the Holy Spirit. This season is shaking every member in the body of Christ. We are entering into the last move of the Holy Spirit, the last revival. Ezosuka umhlaba wonke. Inkosi ingasebenzi ngabathile, isebenza ngebandla lilonke. Close your eyes and lift up your hands. Use me, Holy Spirit. Oh, use me, Lord. Use me, use me, use me, use me. Use me, King of Glory. Nawe obusi-discourage ngegama likaJesu, ngizwe ngcwele namhlanje is lifting up people in the name of Jesus from that deep muddy clay, yet discouragement and disappointed. Ngegama likaJesu, inkosi iyaba-raise abantu. Take your position, take your position. Asithandaze sonke.